Մեր Փրկչին Տէր Յիսուսի անունով կը բարեւեմ ձեզ, սիրելիներ, եւ սրտանց փառք կու տանք, որ Տէրոջը շնորհքին մէջ կը գտնուինք, իրմով ուրախ ենք, մեր սրտերը խաղաղ են, ինչ որ ալ պատահի աշխարհի մէջ, այո, կը տրտմինք, անակնկալներ կան, ցաւեր կան, դժուարութիւններ կան, սակայն մեր սրտերը խաղաղ են, մեր սրտերուն վրայ իշխող խաղաղութեան իշխանին միջոցով, Տէր Յիսուս Քրիստոսի։ Այսօր, ինչպէս ըսի, Մեծ Պահքի շրջանի մէջ գտնուելով, աղօթքի մասին պիտի խօսինք։ Անցեալ ուրբաթ կարդացինք մեր Տիրոջ սորվեցուցած աղօթքը, այդ հատուածը չեմ ուզեր դարձեալ կարդալ, որպէսզի ժամանակնիս ծախու առնենք, եւ կարգ մը կէտեր յիշեցինք, թէ աղօթքը ստիպողականութիւն մը չէ, աղօթքը պարտականութիւն մըն ալ չէ, որ պէտք է աղօթենք, ինչ ընենք, պէտք է աղօթենք, որ Աստուած մեզի օրհնէ։ Աղօթքը թութակային ձեւով, առանց իմաստը հասկնալու, արտասանել ալ չէ, ինչ որ շատերուն պարագան է, կ'աղօթեն առանց իմաստը հասկնալու։ Նաեւ ըսած ենք, որ աղօթքը, երբ կ'աղօթենք, մեր միտքը մաս կը կազմէ, կը հասկնանք մեր ըսածը եւ ոչ թէ չենք հասկնար ինչ որ կ'ըսենք։ Եւ դարձեալ այսօր պիտի շարունակենք, աղօթքը զԱստուած պարտական ընել չէ։ Աստուած որեւէ մէկուն պարտական չէ եւ երբեք պիտի չըլլայ։ Մենք պարտական ենք իրեն։ Ամբողջ յաւիտենականութեան մէջ պարտական ենք իրեն։ Անոր սիրոյն պարտական ենք, այնպէս որ չենք աղօթեր, որպէսզի Աստուծոյ ըսենք, որ ես աղօթեցի, որովհետեւ պարտականութիւնս կատարեցի, թէեւ գլուխս ալ կը ցաւէր, բայց հաւատարիմ մնացի, եւ հիմա քու կարգդ է, ինծի պիտի օրհնես եւ խնդրանքներս պիտի կատարես։ Այս չէ։ Աղօթքը զԱստուած պարտական ընել չէ։ Դարձեալ աղօթքը բան մը չէ, որ Աստուած կը պահանջէ որպէս տուրք, տուրք։ Եւ ես տուրքս վճարելու եմ։ Ինչպէս որ ընդհանրացած գաղափարը, երբ եկեղեցի կ'երթան, եթէ մեծամասնութեան հարցնես ինչու կ'երթաս, իմ տուրքս վճարելու կ'երթամ, իմ պարտականութիւնս ընելու կ'երթամ։ Կարծէք թէ Աստուած մեզի պէտք ունի, մուրացկանի նման մեզի կը սպասէ եւ պէտք է մենք երթանք, մեր տուրքը վճարենք, որպէսզի մեր խղճերը հանգիստ ընեն, պարտականութիւնս կատարեցի։ Քրիստոնէութեան մէջ, սիրելիներ, այս բաները գոյութիւն չունին։ Հեթանոսներուն մէջ, այո, կան այս բաները։ Քրիստոնէութեան մէջ ոչ, չկան։ Աղօթքը ամենայն պարզութեամբ Աստուծոյ հետ հաղորդակցիլ է։ Տէր Յիսուս Քրիստոսի միջոցով, անոր անունովը եւ անոր արժանիքովը կը մօտենանք։ Այնքան պարզ խօսակցութիւն մըն է, ճիշդ այնպէս, ինչպէս փոքրիկ մը գիտակից իր պատկանելիութեան, կատարեալ ազատութեամբ հօր սիրոյն վստահելով կը խօսի անոր հետ։ Գիտէ որ ինք ընտանիքին անդամն է, հայրն է, հօրը հետ կը խօսի։ Քրիստոնէութեան մէջ աղօթքը Աստուծոյ հետ հանդիպում է, պահ մը անոր հետ առանձնանալ է։ Այդ պահուան մէջ հաւատքով անոր կը մօտենանք ու մեր սիրտը անոր կը բարձրացնենք։ Խօսքերով անոր առաքինութիւնները կը յիշենք, թէ Աստուած բարի է, ողորմած է, արդար եւ սուրբ է։ Միւս կողմէ, մեր շնորհակալութիւնները կը յայտնենք, մեր նուիրումը կը հռչակենք, գիտակից մեր վայելած սիրոյ Աստուծոյ կողմէ եկած բարիքներուն, մենք ալ անոր փոխարէն կը նուիրուինք եւ մեր գոհունակութիւնը կը յայտնենք։ Քրիստոնէութեան մէջ աղօթքի մղիչ զօրութիւնը Աստուծոյ սէրն է եւ Սուրբ Հոգին է, եւ ոչ թէ պարտականութիւն։ Ա, հիմա աղօթքի ժամը եկաւ, ինչ ընենք, պէտք է աղօթենք։ Ինչպէս որ շատեր եկեղեցի կ'երթան, առանց ուզելու, սակայն հաւատարիմ պէտք է գտնուին իրենց պարտականութեան եւ եկեղեցի կ'երթան։ Այնպէս որ աղօթք մատուցանողը ճանչցած պէտք է ըլլայ զԱստուած ու հասկցած անոր անհուն սէրը, թէ իր սիրոյն համար մեծ փրկութիւն մը պատրաստած է Տէր Յիսուսով։ Պէտք է հասկնայ աղօթողը, որ ինքը որպէս մեղաւոր Աստուծոյ շնորհքին հանդիպած է, եւ այդ սէրն է, շնորհքն է, որ կը մղէ Աստուծոյ հետ հաղորդակցելու։ Փրկութեան եւ անոր առնչակից բոլոր օրհնութիւններուն գիտակից Աստուծոյ կը մօտենայ ու իր երախտագիտութիւնը կը յայտնէ, եւ այս կ'ըլլայ Սուրբ Հոգիով։ Քրիստոնէութեան մէջ աղօթք մատուցանել կը նշանակէ որդի-հայր հաղորդակցութիւն։ Այդ կը նշանակէ։ Հռոմայեցիս 8-րդ գլուխին մէջ հատուած մը կայ, կը փափաքիմ ձեզի կարդալ Հռոմայեցիս 8-ը, 14-էն 16, կ'ըսէ. «Վասն զի որոնք որ Աստուծոյ Հոգիովը կ'առաջնորդուին, անոնք Աստուծոյ որդիներն են։ Քանզի դուք ծառայութեան հոգին չառիք կրկին վախնալու, հապա որդեգրութեան հոգին առիք, որ անով կը կանչէք Աբբա Հայր։ Նոյն ինք Հոգին վկայութիւն կու տայ մեր հոգին հետ, թէ մենք Աստուծոյ որդիներն ենք։ Եւ եթէ որդիներ, ուրեմն ժառանգներ, Աստուծոյ ժառանգներ ու Քրիստոսի ժառանգակիցներ»։ Այնպէս որ կը տեսնէք, հայր-որդի հաղորդակցութիւն է քրիստոնէութեան մէջ աղօթքը։ Սուրբ Հոգին չունեցողը չի կրնար ճշմարտապէս Աստուծոյ հետ հաղորդակցիլ, ոչ մէկը ինքզինք խաբէ։ Այնպէս որ մենք խնդրանք մը, աղերսանք մը արտասանելու մասին չենք խօսիր։ Մենք կը խօսինք Աստուծոյ հետ հաղորդակցելու մասին։ Աստուծոյ հետ հաղորդակցելու։ Եւ այս մեծ առանձնաշնորհ է։ Եւ Սուրբ Հոգիով կ'աղօթենք, որովհետեւ Սուրբ Հոգին ունեցողը կրնայ Հայր կոչել։ Որդի եղած է, ինչպէս որ կարդացինք։ Յովհաննու Աւետարանին առաջի գլուխի մէջն ալ կ'ըսէ. «Յիսուս իրեններուն եկաւ եւ իրենները զինք չընդունեցին, բայց անոնք, որոնք զինք ընդունեցին, իշխանութիւն տուաւ ինչ ըլլալու՝ Աստուծոյ որդիներ»։ Այնպէս որ հիմա կարեւոր հարցումը, զոր մէջտեղ կու գայ, ինչպէ՞ս աղօթելու ենք։ Ինչպէ՞ս աղօթելու ենք։ Մինչեւ հիմա հասկցանք, որ աղօթքը պարտականութիւն չէ, ստիպողականութիւն չէ, աղօթքը թութակային կերպով արտասանել չէ, աղօթքը, երբ կ'աղօթենք, Աստուծոյ հետ կը խօսինք, մեր միտքը մաս կը կազմէ։ Պէտք է հասկնանք ինչ կը խօսինք։ Ինչպէ՞ս աղօթելու ենք։ Այս ուղղութեամբ կարգ մը ճշմարտութիւններ կ'ուզեմ ձեզի հետ բաժնեկցիլ։ Միշտ հիմք ունենալով անշուշտ Աստուծոյ խօսքը, Աստուածաշունչը։ Մեր Տէրը Հայր մեր աղօթքը որպէս օրինակ տուաւ, որ անցեալ ուրբաթ կարդացինք։ Օրինակ տուաւ իր լայն հասկացողութեամբ, ինչպէս կառոյցի մը կմախքը կը տեսնենք։ Տէրունական աղօթքին պարունակութիւնը մեզ հետաքրքրելու է եւ լրջօրէն խորհելու ենք ըսուած խօսքերուն վրայ։ Տէրունական աղօթքին մէջ մեր դիրքը կը տեսնենք Քրիստոսի մէջ։ Քրիստոսով Աստուծոյ որդիները եղանք, ինչպէս ըսինք։ Եւ Յիսուս ալ կ'ըսէ այս կարդացուած հատուածի մէջ, որ այսօր չի կարդացինք, Մատթէոսի 6-րդ գլուխի մէջն է, 9-րդ համարէն։ Կ'ըսէ. «Դուք», Յիսուս ըսաւ, «այսպէս աղօթք ըրէք դուք, ով Հայր մեր։ Այս «դուք» ըսելովդ որո՞ւ ակնարկեց։ Իրեններուն։ Ո՞վ որու հայր կ'ըսէ։ Որդին։ Որդին հայր կ'ըսէ։ Բոլոր մարդիկ, այո, Աստուծոյ ստեղծուածներն են, սակայն բոլոր մարդիկ Աստուծոյ որդիները չեն։ Աստուծոյ որդի ըլլալու համար պէտք է Աստուծոյ ընտանիքին մէջ ծնի։ Հայր մեր աղօթքը մեկնելու նպատակ չունիմ, ուրեմն, բայց կ'ուզեմ, որ խորհիք, որ որքան լուրջ է եւ մեր ունեցած դիրքը խիստ մեծ է։ Մենք որդիներն ենք, կ'ըսէ, երբ որ դուք աղօթք պիտի ընէք, այսպէս ըրէք. «Ով Հայր մեր»։ Փառք կու տանք, որ Տէր Յիսուսով Աստուած, մեր Ստեղծիչը, սեփականատէրը, մեր Հայրն է։ Ուրեմն, ի՞նչպէս աղօթելու ենք։ Առաջին, աղօթելու ենք անկեղծութեամբ, անկեղծութեամբ։ Անկեղծութեամբ, այսինքն՝ պարզ, ուղիղ սիրտով, առանց խորամանկութեամբ, խաբեբայութեամբ, խարդախութեամբ, սուտ երեւոյթներով, արտաքին երեւոյթներով աղօթք մատուցանել, սիրտը սակայն ծուռ է։ Այս է կեղծաւորութեամբ աղօթք ընելը։ Եւ Յիսուս մեր կարդացուած հատուածի մէջ, նախորդ համարներու մէջ կ'ըսէ. «Երբ աղօթք կ'ընես, կեղծաւորներու նման չըլլաս»։ Այնպէս որ անկեղծ պէտք է ընենք աղօթքը։ Գիտցիր, որ երբ կ'աղօթես, սիրելի եղբայրս, քոյրս, Աստուծոյ հետ կը խօսիս։ Անոր հետ կատակ չըլլար, խաբեբայութեամբ, ծուռ սիրտով աղօթել, մեր արտաքին երեւոյթներով զԱստուած հրապուրել, մարդոց կրնանք հրապուրել աղօթքի ժամանակ որոշ շարժումներով, որոշ ձեւերով կրնանք մեր շուրջինները հրապուրել, սակայն ոչ Աստուծոյ։ Ուղիղ սիրտով կ'աղօթենք։ Եթէ իրարու հետ անկեղծ ըլլալ կ'ակնկալուի, ինչպէս կ'ըսէ Պետրոս առաքեալ, կ'ըսէ. «Եղբայրսիրութեան մէջ անկեղծ եղէք»։ Որքան աւելի Աստուծոյ հետ անկեղծ պէտք է ըլլանք, ուղիղ սիրտ պէտք է ունենանք, ուղիղ սիրտով մօտենալու ենք, երբ անոր կ'աղօթենք եւ անոր հետ երբ կը քալենք։ Աղօթքին մէջ երբ կ'ըսէ, այդ նախորդ համարներու մէջ, «Մտիր քու ներքին սենեակդ», որով կ'ըսէ, երբ պիտի աղօթես, «Մտիր քու ներքին սենեակդ», կ'ըսէ, եւ հոն աղօթք մատուցանէ, եւ Հայրդ, որ գաղտուկը կը տեսնէ, յայտնապէս պիտի վարձատրէ։ «Մտիր քու ներքին սենեակդ» ըսելով ցոյց կու տայ, թէ աղօթքը իւրայատուկ եւ գաղտնի հաղորդակցութիւն է Աստուծոյ հետ, որ միեւնոյն ատեն իր արտաքին ազդեցութիւնը ունի կենցաղին մէջ։ «Դուռդ գոցէ», կ'ըսէ։ Ոչ թէ միայն փայտէ դուռին կ'ակնարկէ, հապա աշխարհէ եկող բոլոր բաներուն դէմ դուռը գոցել, որոնք Աստուծոյ հետ հաղորդակցելու արգելք կ'ըլլան, կրնան հանդիսանալ, երբ կ'աղօթենք։ Ուրեմն, պէտք է մեր միտքին դուռը գոցել այն բաներուն դիմաց, որ թոյլ չեն տար կեդրոնանալու Աստուծոյ վրայ։ Ուրեմն, այսպէս կ'աղօթենք։ Լուրջ է աղօթքը, մեր կը կեդրոնանանք, մեր միտքը կը կեդրոնացնենք եւ կը գոցենք ամէն դուռ, որ աշխարհէ ինչ որ կու գայ, այդ դուռին զարնելու, կը գոցենք, չենք բանար։ Այնպէս որ այսպէս կ'աղօթենք։ Դարձեալ ինչպէս աղօթելու ենք։ Ծոմապահութեամբ։ Այս ալ պիտի թողենք գալ ուրբաթ, Տէրը կամի, այսքանով բաւարարուինք։ Ծոմապահութեամբ աղօթելը Աստուած կը գնահատէ, եւ այս ուղղութեամբ կը խօսինք գալ ուրբաթ։ Աստուծոյ միշտ փառք տանք աղօթքի առանձնաշնորհումին համար եւ օգտուինք։ Որեւէ ատեն, որեւէ տեղ, ուր որ ալ կը գտնուիս, կրնաս քու ձայնդ բարձրացնել, շնորհակալութիւն յայտնել աղօթելով։ Այնպիսի խօսքեր ըսել, որ Աստուծոյ անունը մեծարես, պատուես, գնահատես անոր առաքինութիւնները, որ ամէն օր կը վայելենք, անոր սէրը, ողորմութիւնը, պաշտպանութիւնը, գութը։ Այնպէս որ հիանալի նիւթ մըն է, Տէրը ձեզ իր շնորհքի մէջ պահէ եւ այս ճշմարտութիւնները մեր սրտերու մէջ տեղ գտնէ, միշտ թարմ մնայ մեր մտքերու մէջ, որպէսզի երբ կ'աղօթենք, ուրախութեամբ աղօթենք եւ ոչ թէ առ ի պարտականութիւն։ Տէրը ձեզ օրհնէ իր փառքին համար։ Ամէն։